Болгоюң саңарар Саха Республикатын кийин куората Жокускай Аржаникидзе болосата. Сахабыт серегер Сомоголоху оху хайын саргылах түхілгеті. Внимание! Говорит и показывает столица Республики Саха-Якутия, город Якутск, площадь Орджоникидзе. Начинается всеобщий республиканский агохай. Агохай – объединение, единение. Күнді сахавыт серінжоно, бір дойдула ақтарбыт. Қаз бір дейбіт түрәбіт сахавыт сере, бігәтек сайдарыгар жоғын кылаты келлерер. Күн бүгін кен қабаннақ үтіе жалылары олыққо келлерен, Инневид деки әрәлләқтік қардылы бұд. Тапталлақ республика бет, үйне сайда чәчери тұрақтын, ұруй айхал. Сегодня наша республика неотъемлемая и важная часть всей страны, часть сердца и души каждого из нас, всех, кто родился, живет и трудится в любимой и родной Якутии. И каждый день мы все своим трудом и заботой стараемся сделать жизнь на нашей земле лучше. Бүгіс үйелер арғастарын туырабыт, қарда қаялар саннылырғар таяммыт, күңек сөңе көмілбәкке, сасқы қалаңа сайғаммаққа, анығы үйеғаяннан келбет, ұрасананы ұмығыммыт, сақамығу доқсын олақтағымғар таарбыт, кен туттар кәрегес бетігер. Әлләй сағаттан түріттен мәтәхе кәй бетігер, омағай сағаттан олақтан мұтығу қай бұтығар, жоллақ тойғаны ағын, барға тәлкі түстігің. Принимая во внимание, что в 2022 году традиции исполнения якутского кругового танца «Охай» были включены экспертным советом при Российском комитете по сохранению нематериального культурного наследия Комиссии Российской Федерации по делам ЮНЕСКО в список объектов нематериального культурного наследия народов Российской Федерации. Главой Республики Саха-Якутия поддержана инициатива общественной организации «Якутское республиканское творческое общество «Агохай» об учреждении Дня Агохай в Республике Саха, Якутия. Итак, маны альджиттар, күнді доғаттар, Сомоғылығу Агохайын түлгетін ағар әғарда тұлын әйеға туғайан, Саха Республикатын ил дархана Айсен Сергеевич Николаев әдетін істеғін. Слово имеет глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Күнді бір дойдула ақтарым, Саха ерін үтеу мәні жоны әргеті, бастатан туран бұқа барғытығар, барға мақтал тылдыр бәне текпін барабын, бары бүгін, Бәрттәғі үшуе бүйтіуе үтіуекен кей әғаманны мұнюстан, хақалары бұлыр-бұлыргаттан түмпіт, оғы қайбыт кей әтігер мұнюсты бұқытынан. Беге республика бұд кәндекі ғылларға үрдәқ үшуейдік индетіндекі хайдан егер. Мен бұйдарға республика бұд ұлыстырым баратын хұрыттым дегпін сөп, Онда бартығыр көребін Саха әрін хүраға қайдақ құрдық үші әйдік күйіске тәбені әрін. Беге ұлыстар бұтығар хайды бара тұрар, бәрттәғі үші әй
баргай тутулар үйүнө тураллар. Биге ким корапыт, жукуска корат. Багая куннагата дойдобут президенттен Владимир Владимирович Путинтан каңгытар дулахан өйбүлүлан. Бары зестивикке пулу кайдакта курду күтүп экеннек улар ыйлар келер жылларга биге корапытын күтөрүн. Олеген манна муниципалдык чону баралын эгерден турамын. Бирет якпын багарабын. Ити барата кыллыгы инни биттекке баргакпыт. Хайдыакпыт, хомоолак булакпытна. Биге хака жону түмсәммет республика битер элеакты колоромбут. Инни биттекке бардакпытна бетне токтотор туактагыны суак. Онна ол барар хол бутугар биге каяндаганы былыр былыргаттан түң былыргаттан агал бүтү гестер бетин ытыктыактакпыт, иджахаджактакпыт. Онтон халайтаран бем онна ого хаспыттан ухугай хүрдәген эми хөбүлүр киһи боларын быһытынан, хаки ите боларын быһытынан, бүгүн манна келеменине бэм ана Лукас баттаты. Мантанынтах кылайы, ыымыйын хүрбе бэхэс күнэ, хака республика тыгар, оху вакай күнэн билдерилінне. Олхи манна муниципалдык жон хергене, саха жонун сергетен, хака ирин локту окторун бука баргатын эгер делибин, онна курук биһитни Биге булыргу гестер бет. Ол хигар охукай курук индивитеке канаттан истин. Барып ирге кескелге. Тыл барар Саха Республикатын охукай тимсүтүн баалыга Александр Журович Даниловка. Сахарин Илдархана и Сен Сергеевич Николаев Кабеги. Сахалар, бары, уруй, айхал! Ауғай түмсілер баргыты! Сахалар баргыт! Беге ауғай бүткіне өскай өтінен баргытын едедің істіңдік ағарда левин. Онна беге ағалар бір негіл болақ бүткен әрендер әбет баргыты. Сахайры хайды, хақайры өрі дұру. Дорогой болын бары, мақтал болын бары кетігер. Кәлбек кетігер. Өтік маңы өлжеттар күнді доғыттор. Бұқа бары тоғырған тұраммыд. Сомығылы ху оху қайын түл кетігер. Күнін күтіттен күй соқыла. Оху қайданы йоғың, әйекейден тәйегің. Түл бәк өлі саға. Кең далай түлгені түстеғын. Улу омық жаллақ оңютын оқайын, Олық татақ бұд болын. Әллей әбет, әтән кәспет, Әйелақ олық бұд әңсілгенне қайекейін, Әйәріттәқ бұд болын. Саха Республикатын олық тақтырғар, Үруй айқа болын. Дорогие друзья, уважаемые гости, приглашаем всех на танец единения душ, обновления, возрождения жизни. Только ты стах, тюльбе тюльга на территорию, Эджан Туллах, Этеркеме, Джекелле, Уран Туллах, Оньюркуне, Джейне, Охухайлах, Танихирин, Дарған оқ тойықта қылы ақырғылақ түлге, түлкі үттірі чугаған. Қамығай тұллақ тұрған оқ тұрттан тұтың, ерел бістәқ тірелілер тәнілің, чор қолас чор күйан ятын, түлге үрдінен көңіл көттін. Оқайы тағараллар, олық тұллар, Валентин Васильевич Хорунап, дарқан әтәтші сұнтарылуға, Айталина Михайловна Майтахонова Сахайта, Дархан Этэччи Юэхэбилюлуга, Станислав Александрович Иванов, Дархан Этэччи Мегахаласылуга, Марта Тимофеевна Николаева, Дархан Этэччи Джокунской город, Анастасия Васильевна Алексеева, Олонхатиаду Нартыга Чуропчулуга. Үгес бұғытынан оғуақай сомоғалығу түмсүйін күйті. Олақ әргерін керехелір дерің солталақ.
Республикардынан ытыллар Огуакай бир культурный селистек, она историялах, сахасирин нороттарын сомоголохутын көрдерер. Сахабыт сиригер сомоголоху Огуакайын саргылах түхілгетігер. Кейін корапыт жакускай, келбейір кейнігер түхінчанан эдеремен жон мұхынна. Оны тәне, Республикабит бары улустаргар, тоңолық-тоңолықтан тұтухан, илий-илийттен ылсыхан, сүйінен кейі Огуакайдан эргидді. Бес күне Охуакай күнінен білдерілібітін ұруйдан Джон Серге таттыл ұғығар чөркөәқ сәленетін дәлбәрі біт алағығар тұғырға мұғынна. Охуакайы нороту самоголур үнкі бұғытынан біліне біт. Ол тұғытынан нөрінгірек оларат олықта ақтара, культура этнография кейінігер мұстан әхекей ұрытын жәретті. Oh,
бит сагыттан этетилли бит эхе кайбит, омогай сагыттан аньяны долбут охуа кайбит, сахабыт сирген бармун нуктаргар джерейді. Ол курдук, олон ходой дутасун тарга, Ленин болосатыгар, сүйінен кихи өрекілдігілі ляхтик охуа кайдата. Yeah.
бет онатыгар үйе білу үз қоғуын стадион кен келетігер. Джон Серге илилиттен ылсыған, тоңылықтын тұтуған күнергерінен әйекейден әргейді. Үйектері қамса атанды, қамса атаны. Сүрбе 5 күне, Охуакай күнінен бігергетілді бітінен, бұға барығытығар іті істің әғарда. Інікітінді күнін күтіттен күй суақыла Охуакайдан ойоғын әйекейден әргі еғін. Кылға қырғалақ, дұрған нақта юқтақ Охуакайы олықтан еғін.